Аатым Попова Дария Васильевна диэн түөдэн сыллаах төрүөхпүн. Аҕам Хэмэн ити ииппит аҕам киһи гыммыт киһи буолан билиҥҥи быһааспат тиийэ олорорбор көмөлөспүт. Туох да наһаа үчүгэй булчут этэ. Наһаа сымнаҕас майгыннаах, наар күлэ сылдьааччы. Кэм киһини киһи буолан баран замечание ылар буолан медик баҕайы этим Уонна туох оҕолору аҕам икки аҕам ааттарынан иккиэннэринэн сиэннэрдээхпин. Улахан уолум бу эһэтин аатынан Хэмэн, икки сиэним аата Баһылай. Бары көмөлөспүт бу Арисовнаҕа туох да муҥура улахан махтал. Кыайан көрбөт, истибэт киһиэхэ көмөтө абыраата. Телефонунан чоргуйуохпун эрэ кэрэх. Кэлэр ыччакка холобур буоллун умнубатынар кырдьаҕас көлүөнэни Ийэ дойдуну иһэр сэриигэ хааннарын тохпут, бэйэлэрин толугуурбут дьоннору диэммин оҥоттордум. Москваҕа олорор улахан сиэним Василий Алексеевич улахан өҥөлөөх уонна манна буоллаҕына ити быраатым, сиэн быраатым Евгений Евгеньевич Кладесников кинилэр улаханнык көмөлөстүлэр уонна бары көмөлөөн биир да киһи оппокко хаччы бырахсан оҥоттордубут. Онон элбэх буолан түмсүүлээх буоллахха туох барыта кыайтарар эбит. Күммүт чаҕылхай, халлааммыт куруук күөх ыраас турдун уонна бары дьоллоохтук, доруобайдык олоруоххайыҥ.